Una poesia di Salvatore Di Giacomo, dal titolo un po' strano, 'Ncopp a nu muntone 'e munnezza. Sta ccà sotto nu povero canillo ca era figlio 'e nu cane 'e canteniere. S' 'o vennette 'o padrone 'a piccerillo pe doje lire a nu giovane 'e barbiere. 'A chisto passaje 'mmano a nu signore ca vuleva fa' 'a razza e ce 'o lassaje, pecché partette 'e pressa a 'o servitore, n'ommo barbaro e 'nfame quanno maje. Nun 'o deva a mangià, spisso 'o vatteva e tanto l'abbelette e 'o custringette ca na matina ch'isso nun ce steva 'o canillo sferraje, piglia e fujette. Nu guaglione 'o truvaje 'nfuso e affamato, na sera 'e vierno ca chiuveva, 'o cane sotto a na panca s'era arreparato e l'alleccaje tremmanno 'e friddo 'e mmane. Bonasera e salute, cacciuttì! Tu muzzecasse, dicette 'o guaglione. Nun muzzeca, te ccà, statte cu me. Mo ce cuccammo, viene ccà 'o padrone, mangiammo nzieme, n'uosso 'e na custata, na scorza 'e caso e doje tozzole 'e pane. S'addurmette. Tutt' 'e duje nzieme, e 'int' 'a nuttata 'o guagliunciello s'abbracciaje 'o cane. E campanno accussì, mo 'a ccà, mo 'a llà, pe duje o tre mise fecero stu stesso. 'O guaglione cercanno 'a carità e 'o canillo fedele appriesso appriesso. Che succedette? Ca na notte scura 'o cane se sperdette, 'o guagliunciello l'afferraje 'a ambulanza d' 'a questura e 'o tenette tre ghiuorne 'int' 'o canciello. Doppo tre ghiuorne, na bella matina, pe nun avè cchiù incomode e penziere, 'o purtajeno 'int' 'o spizio 'e donn'Albino e 'o detteno 'a duchessa 'e Ravaschiera. E 'o canillo? Addio zumpa 'e cuntentezza. L'aspettaje, puveriello. Aspetta, aspetta, che buò venì. Mo sta sotto a na munnezza, scamazzato d' 'o trammo d' 'a Turretta.